Aku sukses. Lapor ke Mayang. Bagus kok kepayan dilapor. Cepat yuk. Oh, ini kok mati ini hidupnya gimana? Hidupnya betul. Tarik kuat. Nah, tarik sambil pijit tariknya. Udah siap tarik lepas. Nampak kali sering merokok. Enggak sakit ya kan? Ya kena suri ya mungkin. Enggak, nanti bantu keluar masuk. Mantap. Dia buat video sendiri, udah keluar asap apa ya, bawain gini. Lagi. Agung. Jangan asalnya tuh nanti Tambah. Nah, anggur.